Maayong buntag mga langga. Kumusta naman mo diha? Dugay-dugay na punta wala gadungog. Kung bati abanti sa kinabuhi langga. Ato ang lilion diri sa kusina langga. Murag doon na sila gikagubtan. Pastilan langga. Murag murder man yun nilang gihimo diring dapita. Unsa naman ni murag wala naman ni niliho. Nga ano man pasabta kuno ko ninyo. Agoy gikiskisa naman unsa kay plano ani nila. Pastilan ilaw yung gipahamis og maayo. Kini di ang mga matador mga langga. Gikan ni Sasor sa Pagadian. Lipay kayo ang matador nga taga norte kay masuko man taga Sorog ilugan sa ilang trono. Unsa langga nalibog mo? Fiesta ba kaning among gihikay karon? Kay fiesta man karon langga sa San Miguel Arcangel, di ba mga langga? Tubag kana nga baboy langga killing softly na pud na unya dapit. Sorry Peggy, matuhog na pud ka unya dapit. Di pud palupig ni mga inaan murag nag-ilog siguro ni og sunoy. Hasta manok langga di pud pabiya sa trending karon. Di mo muundang diha basig masugba mo nako dire. Kalayo gadilaab andab tagana ra ba ni na. Unsao na lang. Kaning gihikay panakot langga. Taga-Sur gihapon ni tanan. Duda mo nga na akog pagadian karong panahona. Basin langga. Agoy gisipatan man ko. Believe jud ko aning bataa langga. Sukad gahapon wala gyud ga ulan. Hinaot ka karon bisig na ibagyo di gyud gyapon mo ulan. Manok langga kapasaboy-saboy kay gusto pud sila mahalang-halang. Langga dili ni fiesta kun dili birthday ni sa amuang palangging-ging nga tabingbeng. Salamat Ati Buday ug sa mga dalagingging sa inyong mga dekorasyon nga nakadlawnan mo og himo. Happy birthday kan debosyon ni Tatay San Miguel Arcangel. Ikaw gyud sumusunod. Akong ibili nimo kan ang tatam-tatam ni Tatay. Apan sa paglili nako, naunsa ni pasabta ko. Nalangkat man. Di pud palupig ang bebe nanay. Ningo pa siya papila po ko dihan. Unsa makamurumang kaga video diha. Smile ko na siya magamay. Mo ni among celebrante, si Kankan, may tabibing, may happy pill. Tabingbing, happy birthday, lablab ni Mama Dang. Wala sa mood among tabibing nagpa-half moon. Abangan mga langga sa sunod nga ganap. Happy together. Salamat sa paglantaw langga.